Группаби руго цӀакъ квешал. Гьудуре рилълъа, гьанире рилълъа, гьаб мажлис гьабе, доб мажлис гьабе. Нуж алжаналде рачунаро нужер группабацабиги, нужер мажлисабацаги, нужер кофе гьекъиялъги нужер алжан гьечӀо. Гьеб жо бегьуларо хъали букӀине. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Гьанже гьелдаго хадуб группаби руго цӀакъ квешал, чай гьекъезе данде ахӀулел, кофе гьекъезе ахӀулел, гьебмехалъ мажгиталде рачӀайилан ахӀулеб, къаси цо кинабниго мажлис бугила, мажлисалде рилълъайилан ахӀулеб. Росги гьечӀого, махӀрамияв чиги гьечӀого, ине бегьилищ, дир чӀужуги, дир яцги, дир эбелги ине бегьиларищ? Гьеб жоялъул щай нилъ балагьуларе? Жакъа росас цо малъараб жо гьабизе бокьуларей чӀужугӀадан, цогидай чӀужугӀаданалъ ахӀараб бакӀалде дуниял рагӀалдеги уней гури. АхӀулгохӀде рилълъа, гьудул цо зияраталъ рилълъа, рилълъунге киниги, шаригӀаталъ дуе изну кьоларо, дир эбел, дир яц, дир чӀужу. Киниги унге мун, росги, вацги, васги цадахъ гьечӀого. Щай дуца къватӀалги мерхьуле? Щай дуца бецӀаб сардилъ мун дудуба кинотеатралда мажлис рагӀулила? Мажлис гуре, гъуба КагӀба-рукъ бугони мун ине бегьуларо. Къасимехалъ киниги. Гъоб жо дуй иналтӀалъун, гъуе иналтӀалъун дуй кири гуро щолеб, гъуе иналтӀалъун букӀуна дуй зарал. Ва бихьинал, нилъер бербалагьиялсан руччаби рахъизехъин руго. Группаби руго лъицал гӀунцӀулел ратананиги. Гьебмехалъ гьудуре рилълъа, гьанире рилълъа, гьаб мажлис гьабе, доб мажлис гьабе абун ахӀизеги ахӀун, нилъер ихтиярго гьечӀого, чӀужугӀадан унеятулей йиго. Жегицин группа буго, рогьалил какде рилълъайилан цо руччаби руго мажгиталде рогьалил какде уне. Гъураса рахъараб мехалъ, цо гохӀ щобас эхеде кофе гьекъезе рилълъайила. Гьав пакъир чи рос, дун рокъов вукӀуна, чӀужу киарни лъаларого тӀаде вахъарав чи. Дица вуккана жо гьавун дун хӀалтӀуде уна, жеги рокъов чӀужу ячӀун йикӀунаро. Я лъималги ругелъул рокъо, росги вугелъул. Рос тӀубай гурищ бищун, рос разилъанани, чӀужугӀадан алжаналде гурищ уне? Аварагас хӀадисалъ гурищ абулев вугев? 25 какги банани, кӀалги ккунани, жиндир черхги цӀунани, росасеги мутӀигӀлъани, алжаналъул бокьараб микьав кӀалтӀудухъан бокьарасан жаниб лъугьа абулила дуда. Росасе мутӀигӀлъиялдаса мун яхъулей йиго. Росас гьал жал, имахал жодор рокъор росги гьечӀел, гьагъадинал додинал чагӀияца ругъал группаби гӀунцӀу гъол дуре гьани ине бегьелъул, мун ине бегьилищ, росас изнуги гьечӀого? Дуца гьабизе бегьилищ гьединал жал? Дица цо мисалалъе бачина, Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, тӀаде вачӀарав чи вукӀарав лъаларо, вукӀичӀев лъаларо, гъой меседо, Мусоколоса кӀудиясул хъизан, Аллагьас жиндир рухӀ бацӀцӀад гьабеги, хабад мурбазабе меседо. Гъой жиндир далаве харатищ цӀалулей йикӀарай, зухӀаялъул кӀиго ракагӀатищ как балей йикӀарани, кӀудияв гъолде вагъун вугила, дуца зухӀа байги гьебги те, росасе хъулухъ гьабецин. Рос вугелъухъали основный чи. Росасул тӀалабги гьабичӀого. Гьагъадин, нужер бокьа-бокьараги гьабун руччаби тӀубаларо хали. Нуж алжаналде рачунаро нужер группабацабиги, нужер мажлисабацаги, нужер кофе гьекъиялъги нужер алжан гьечӀо. Нужер алжанги рос, жужахӀги рос. Росасе мутӀигӀлъани алжан, росасе къварилъанани жужахӀ. Гьелъ, бихьинал, нилъер тадбир-низамалдаса руччаби рахъун унел руго группабаца. РачӀа нилъеца гьезул гьенир ругел группаби, яцал абун, росуцоял абун, щибулел одноклассникал рукӀулел 60 сон барай чӀужуялъул? КӀодо эбелалъул одноклассникалищ рукӀуне? Мун киб балагьуниги, дир яц? Дуца хӀалеб щиб? Гьеб жо бегьуларо хали букӀине. Ва гъоб росас тӀалаб тадбир гьабизе ккела, гьал группаби дагь гьаризе ккела, вац. Гьал группаби дагь гьабунани, чӀужу нилъее мутӀигӀлъизе руго, гьадин гьаб жо халалъанани, диналъул вацал, ункъо-щуго соналсан нилъеда данде забастовка гьабизе руччабаца. Нилъее мутӀигӀлъуларо гьел. Гьамма гьаб жо цӀикӀкӀинеги буго, нилъее гъол мутӀигӀлъизеги гьечӀо. Нилъее гъол мутӀигӀлъизе кканани, нилъеца гъозул группабиги, гъоз гьабулеб жоялъулги бербалагьиги, тадбирги, низамги гьабизе ккола. ЧӀужугӀадан росасул бади балагьун йикӀине ккола. Гьеб жо гьелъие садакъа буго. Садакъайилан абулеб мехалъ дуца бежун чед кьеги, кисиниса бахъун гъурущ кьеги, удубасан чакаралъул хъаб кьеги гуроха. Росасул бади хин гьабун, мун балагьи, диналъул яц, дир чӀужу, дир эбел, гьеб буго дуе алжан. Босе алжан щун букӀарабго. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.